Halo dulur, selamat pagi. Piye kabare? Semoga sehat semua. Pagi ini pukul 2.44, hampir jam 3 pagi. Saya ingin sedikit mereview tentang tools andalan saya, Victorinox Explorer. Sedikit cerita, ini adalah tools pemberian almarhum ayah saya. Saya pakai untuk sehari-hari. Sudah saya pakai sekitar 5-6 tahun lah. Jadi wajar kalau banyak baret. Oke, langsung ke toolsnya. Pertama ada pisau besar. Panjang pisaunya sekitar panjang bilah sekitar 6 cm gini. Oke. Lalu ada pisau yang kecil, mungkin setengahnya lah ya ukurannya. Lanjut ada gunting, sangat nyaman dipakai. Oke, ini spring asis ya, pakai spring, hati-hati sering hilang ini. Lanjut obeng plus, ada obeng plus. Untuk kalau tidak salah untuk seri Explorer yang baru, ininya obeng sedikit lebih pendek ya. Ini masih panjang untuk seri yang ini karena ini seri lama. Dan untuk membedakan seri lama atau baru ada di sini di kaca pembesar. Kalau untuk seri yang lama ini pakai plastik ini. Kalau untuk seri yang baru itu full plastik, transparan semua. Pembesaran hanya 6 kali, dan kalau ini pembesaran 8 kali. Oke, lanjut ada apa ini, pembuka kaleng atau can opener. Oke, can opener. Lalu ada lagi cap opener atau pembuka tutup botol. Ada juga wire stripper ini untuk kupas kabel. Perbedaan dari, kalau dilihat mungkin sama ya, hampir sama ya kan ya, tapi kalau untuk can opener sisi ini sedikit lebih tajam, kelihatan, bisa dilihat ya. Oke, dan untuk cap openernya ini tebal ya. Oke, ada juga obeng minus kecil, yang di sini obeng minus besar, kombinasi jadi ya. Oke, lanjut untuk di bagian belakang. Pertama ada ini corkscrew untuk buka botol wine. Jarang sekali, malah bisa dibilang tidak pernah saya pakai ini. Terus ada pengait, ini juga tidak pernah saya pakai. Dan ini adalah tools andalan saya,
apa ya, ini rimer, bisa untuk melubangi, bisa untuk menjahit material kulit biasanya. Tool paling sering yang saya pakai ini. Jadi ini sudah banyak jiping yang di sini ya. Oke, jadi masih ada lagi. Ada tweezer atau tweezer atau pinset, biasa kita sebut pinset. Sisi sebelahnya ada tusuk gigi, toothpick. Oke, jadi total tools yang ada dalam Victorinox ini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tools yang ada di sini. Untuk harga baru saya kurang hafal, tapi kalau saya lihat di marketplace untuk harga bekasnya sekitar 300-an, enggak nyampe 400 lah. Kalau di situs lelang bisa dapat 250, 200 bahkan. Sangat tool yang sangat berguna sekali, andalan banget lah pokoknya. Oke, sekian dulu dari saya, sampai jumpa di video berikutnya. Selamat pagi.